Tripura bwrwima bo hill type o i bini kuno monusotto bibek se kwrwi na. Oh, khulumkha jotono, welcome back to my channel. To ang tini sana wngkha de chini ijang Khagrasori o, miya wngsago, maybe miyago wngna, ekta ghotona wngkha, omo wngkha de, jongol bisingo, charai kaisano onwi kalai thanjak, kwlwi, ekdom basa kwlwi, ekdom achai durung bono kalai thanjak. To aswk masingo, aswk kwchangma, bo barai khaiwi basano arai khai kalangwi thangkha. So video go ang nungno phunuknai. So i ghotona wngo wngkha de chini Khagrasori ni 2 number Gasbar hinai o jaga go, maybe borok, jongol bising rogo, kam tangni thanai rok jepho borok mangkhana. To omo social media go tabuk omo choli dukhle to ang bo nungkha, so nokbai bo kisa share khaini muchungmani. Isi tumi je gurobore degor, ibe olode icche mane tara piyonne ai. Gurobo ikke motamoti je gom age, tobe prosur hypothermia oi jeyegoi do, karon tara bili ikko 10 tikki stoping begot doge dogai hono habor sara bili pele ecchonne ai. Te olode te moda habor sara rui sene thando oi jeyegoi, hypothermia oyede. Tobe ekka ekko agat pi sokkun ranga mane weak age, dud hei no parer. Tobe situation gom agede. Tobe tare ei tara palebakke ai. Harore no dibak bili. Tumi jara jara more hoyo toge dibatte no dibak. Tumi hi goro? Tui hi goro? Master, primary school. Mane olode besorkari school o mai. To i Tripura bwrwima bo hill type o i kokoi basano. Tobe gurobo ekkere cute siyaran de, mane iye ekkan. Gome gome palebade ai, o. So, o burima yachakha o kwlwi basano hildi hinwi. So, bo birat punno kam gam kam tangkha. Tangkha Tripura bururok mangwi bono hospital o tilangwi admit khai rwkha. Ni aswk charai naithoksa cute kuphursa khaiwi nugwi bo maya nangjaliya kisabo bono. O bolong bisingo, bono o kwlwi charaino bo Tripura bururok mangkhai se. Maya khaile bole pura thwi se paikha mung pura. Aro bini mokol rogo tamo agat rok manjak hino. So bole pura thwi paikha mung o kwlwi lai. O Tripura bwrwima bono hilni hino yachakha, Bhogoban jeno bongno khusi khai tongthok, bo susto wngthok, o charai bok suki khaiwi bono susto khai tisa manthok. So, obno nokbo pray khai di phle, so angbo pray khaino. So, chini charpashe kwbang borok intwi koto chwng are khai chaya khaio, chaya kam khaimani nungo khanago. So, ang ma kha kao je i borok kisu mane ani personal opinion phle, ang ma kha kao je imo ma pha ni sochetonota se. Ma pha socheton khai khai, bwsarok bo omtwi level ni khaiwi, kam chaya khai thangya. So, amo nijibo kisa thik ma tongo, nijibo thik kwrwi khai, o borok lai rangsa naya nino phiyak nani, phiyak rwnani. Wow, ang kok sete sete projapoti masa naithok cha nukha. So, ibile, wow, naithok. Chocolate color ni, ani kubai dayo ba cha. Tabukni je din duniya chole, tabukni dino borok rok rangsa naya piyagwi thanani. To borok gam hudale piyai thango. So, amni bagwi chwng borok se gam khai tongjanai, gam khaiwi, babiwi kam khaijanai, yaksi yagra ulo phaising no wansugwi chinta khaiwi chwng kam ma khaio. Tei borok kalangwi thangkha bono aswk kwlwi mani kuphul cha naithok cha khaiwi. Mane khe bono kalangwi thangkha, ang je maya manang jakha, omono nungwi, mane thamchi bo kakha. Mane khai, are khai kalangwi thangkha. Mane bini kuno monosotto bibek se kwrwi na je aswk bwsa kwlwi no aro khe kalangwi thango ma belai khe phare. Kokni charo sajago je kwlwi rok cherok khai mataini unukolongni borok hinwi. To belai khai mane tamo satai mane bibek se kwrwi bini kichabo. Kha obo khai Tripura borok rok se mankha. To tabuk je imtwi je situation wngkha chini boro boro channel sorkari besorkari Bangladesh ni chini je channel to khobor news oro rogo imo kaglang. Imo sudo chini Khagrasari ni mising jaga rogo page rogo rogo borok share khainai wngmano. To ang obono sani nai phle je bongni chini oijang Dhaka sohoro mungsaswk gotona wngkhai news rogo boro boro headline khaiwi big big headline khaiwi rwi rogo ba chini mungsaswk gotona wngkhai gam pho wngthok chaya pho wngthok je pho wngthok bong aswk publish khaiya. To omo news channel he, news portal channel jokhon oro rwkhai news o rwkhai all Bangladesh bo sino to. To chwng chwng mising share khaio public rok. Tei borok omtwi chaya kam khaika. So tabuk social media o chwng ibno lagwi viral wngkha he. To bo khai tabuk ibno nungglak de. So bo nungwi bo, bo maya nangjak glak. Khaipuni le kam chaya, khaipuni le maya nangjaya, bo tabuk nungwi tano maya nangjak thai. Kam chaya khainani easy. Sohoje kam chaya no borok khai thamao. Kintu o chaya kam khai kai, chaya ni jaga ni gam jaga o phirwi phainani se time nango. So chaya kam khaini age o babiwi chinta khaiwi o kam no ma khaio. Gam kam kho babiwi gam kam no bo 100 bar babi pai aro babi le ma khaio. Jebo amtwi kam chaya khaika bini choritro kharap le, bini monusotto bibek kwrwi phle, bo nirokhor bo murkho phle. So chini ijang net ni birat problem khaio, oboni bagwi video bo gam khai upload khainiya. Net se kwrwi, net se maya ta wngkha saniya. So net birat khai problem khaio, so oboni bagwi video rok bo aswk gam khai upload bo khainiya. So hambai je borok ani video no naikha, like khaika, comment khaika, subscribe khalaika, malaina aro next video rogo.